Jangan lupa guys, like, subscribe, comment, and share. Pulen rame, udah pada kumpul semua. Oke guys, kali ini arisan keluarga sekaligus silaturahmi bersama saudara kita, kerabat kita, ponakan kita pada kumpul semua di mari. Ya, sambil kita menikmati itu sambal tuh, sambal Betawi, sambal pedas, tapi cabai jablay. Pokoknya mah enak dah. Makan cobain mah. Istirnya Ibu Maya. Ya. Makan sama sayur masak kuning, sayur cecek. Cecek. Ini sambal terasi. Sama lalap. Oh, singkong. Terong, terong, terong muda, terong Betawi. Bulan pokoknya. Makan Betawi ini kalau kita pakai daun singkong, kurang abdol. Pokoknya enak lah. Daun singkong, campurin payah dengan stamina, tambah sambal terasi. Coba ya. Sama teri di jambrong. Tuh coba campur nasi. Kurang. Ada teri jengki, jentrik, sambal, tuh ada mie. Nah, ayamnya belum dipotong kayaknya nih ayamnya. Pak Ustadz Sukar baru sampai. Sama Ibu Siti. Mobil setir lumayan. Ya. Ini sepuh. Ini sepuh. Ini lenger wae dia sepuh. Anu, tadi ada telepon. Oh, barang silaturahmi, arisan silaturahmi bareng bersama. Salam ya Ibu Lina Marlina. Ini Lilis Karlina. Ini Karlina. Perutnya gendut. Ini artis perutnya masuk angin pemirsa. Iya. Siap ngitung-ngitung yang mau makan-makan ada ubi. Ini tradisi Betawi ini ubi. Ubi. Nih buat makanan anu gede kentut. Kentut ini. Ini makanan apa, Pak? Gede kentut. Gede kentut. Biar gede kentut. Enak. Iya. Oke. Jangan lupa guys, like, subscribe, comment, and share. Pulen.